Já, komið sæl. Ég ætla núna í þessum einbandi að fara yfir útfærsluna á skilaverkefni 2 í forritun. Þetta forrit er verkefni heitir Commission og ég með það hérna fyrir fram að mig. Þetta er lýsingin sem var sett fram í Mími. Og ef aðeins förum yfir, þetta er að gera nú ráð fyrir að þið þekkið þetta, því þið eru þegar búin að vinna að þessu. Þá snýst þetta það að við vorum hérna ráðin sem sölumaður hjá fyrirtækinu Dunder Mifflin sem selur pappír og prentara. Og við hefum að skrifa einfalt forrið sem reiknar út umboðslaunin okkar fyrir hver dag. Og það sem er gefið upp er að hver pappisbunki kosti $10 og hver prentari kosti $150 og svo er gefið upp líka umboðslaunin fyrir hvert seldan pappisbunka er 15% og 30% fyrir hvert seldan prentara. Svo segir í lýsingunni að forriti býður notandan endurtekið hvort hann vilji bæta við sölu og upsilon er slegið inn til að halda áfram og enn til að hætta keyslu. Nú ef notandi vill bæta við sölu, þá býður forritið notandan að slá inn max sölunar og annarkort paper eða printer eftir hvort sölumaðurinn seldi pappír eða prentara og síðan á að prenta út villu skilaboð ef að hvorki paper eða printer er slegin inn. Það skrifast út hérna Judith, neither type in paper nor printer. Og svo á forritið að reikna út heildar umboðslaunin í hverri ítrún lykkjunar. Það er að segja, það er mismunandi umboðslaun eftir hvort um er að ræða pappír eða prentara, en hvort svo sem er valið, hvaða sala er um að ræða, þá á að halda utanum heildar umboðslaunin og skrif út hérna lokin you've made svona mikið, þetta total commission today við svona mörgum sölum og svo á námunda söluna við næstu heildtölu, heildtölu. Og það er sérstaklega tekið fram að endurtekningarnir í þessu forriti skal útfæra með vællykkjum. Nú, ég er komin hérna inn í Visual Studio Code og ég er búinn að búa mig til skjal sem heitir commission.pf svona eins og átt að gera. Og það sem ég er búinn að skrifa hérna í kommentum, munið að komment í Python byrjar hérna með number sign eða millumerkinu. Ég er búinn að setja upp eins konar algoritmi eða það sem á íslensku kallast algrím. Þetta er reyndar efni sem við tökum reyndar setna í þessari viku, í viku 3 í námskeiðinu. En ég held að sé að samt ágætt að nefna hérna starfstæðinni þá tilfinningu fyrir hvað er átt við þegar við erum að tala algoritma. Hvað er algoritmi? Algoritmi er einfaldlega það, er einhvers konar leiðavísir eða menju að því hvað forrit á að gera. Og þarna taki eftir er ég ekki að skrifa kóða, heldur bara að skrifa setningar í tiltöknum tungumáli, þessu tilviki ensku, sem að segja til hvað forrit á að gera. Í grófum dráttum atviði, í grófum dráttum. Hérna segir á while the input is epsilon, sem það meðan að inputið er epsilon, þá gerum við eitthvað, við sækjum tegund sölunar frá notandanum, tegundin er jú annarkvort pappír eða prentari. Ef pappír er að ræða, þá sækjum við fjölda bunka, það er hérna það sem heitir piles, og reiknum svo umboðslaunin meðan við það að við erum búin að fá gefna tegund sölunar sem er paper og við erum með fjöldi bunka. Annars ef við erum að ræða prentarasölu, þá sækjum við fjölda prentara sem voru seldir og reiknum aftur commission og við erum að halda utanum heildar umboðslaunin, sem er heildar commission. Nú ef að hvorki paperni prentir er gefin upp eða slegininn, þá skrifu út villu. Þannig að þetta er oft gott að gera svona í upphafi til að reyna átta sig á því hvernig maður brýtu niður forritið, að skrifa bara svona algoritma eða algrím, skrifa það í tungumáli eins og ensku eða íslensku og nota það síðan til þess að stýra sér, stýra forritinni. Þannig að ef við gerum það hér, þá get ég byrjað, já, það er sagt að á meðan inputið er upsilon, það þýðir það náttúrulega að ég þarf að sækja mér ég þarf að bjóða notandanum að slá inn eitthvað inntak inn. En við segjum að við köllum það hérna user input og það verður niðurstaðan að ég að kalla á input fallið
með einhverjum texta. Og textin var gefin upp hér í lýsingu. Would you like to add a sale? Yes or no? Þannig ég get sagt hérna. Would you like to add a sale? Svona, var kannski spurningamerki með, já. Og eitt bil. Við setjum hérna bil til þess að það sem að notandi slá inn kom ekki strax á eftir textanum okkar. Nú, þegar við erum búin að sækja inntaki frá notandanum, þá getum við startað okkar vælilykju og sagt að meðan að user input er sama sem Ussulon, þá gerum við eitthvað. Nú í svona, þegar maður að sækja svona inntak frá notandanum, þá getur við verið þægilegt fyrir notandan að það skipti ekki máli hvort hann slá inn hástafið eða lástafið, það segja stórt Ussulon eða lítið Ussulon. Þannig að ég get kalla hér á fat sem heitir lower, sem breytir inntakinu sem að slegið inn hér í lástafi. Þá duga fyrir mig að tjekka bara á því á meðan að þetta inntak eftir ég búin að breyta því í lástafi er Ussulon, þá geri ég eitthvað. Og ja, hvað á ég þá að gera? Jú, leiðavísirinn minn segir mig hvað ég á að gera hér. Ég á að sækja tegund sölunar. Þannig að ég get átt mér hér eitthvað sem ég kalla type of sale til dæmis. Munið það að það skiptir ekki öllu máli hver, já, ég ætla umorða þetta. Það skiptir verulegu máli hver nafngiftin á breytunum er. Það að segja að nafngiftin þarf að vera mjög lýsandi fyrir hlutverkið. Þannig að hérna kallaði þetta type of sale sem gefur lesandi kynna að þetta sé breytan muni geyma tegund sölunar. Og aftur ég þá að byggja inntak frá notanda og hvað var það sem að átt að skrifa ég það einfallega hérna paper or printer. Þannig að hér átt að segja paper or printer. Og það kemur tvípunktur hérna á eftir. Og svo höfum við eitt bil hér. Þannig að nú ég búin að sækja frá notandunum tegundsölunar og þá spurningin, erum að ræða prenta paper eða erum að ræða prentara? Þannig að ég get tjekka á því einfaldlega með því að nota yfirsetningu og sagt hér ef að típan, type of sale, já, ég get breytt í lower líka. Ef að það sama sem paper, þá ætla ég að fara út, þá ætla ég að framkvæma, eða þá þarf ég að spyrja að byrja notandi að slá fjölda bunka, er ekki? Við sjáum það hér, if paper, get piles. Og við getum kalla það, ég ætla að kalla það eitthvað sem heitir amount, sem er semst magn, það er aftur, input og hvað var það í lýsingunni ef maður var að ræða paper þá var það hérna millimerkið number of paper piles það það sem á að byggjum þannig að þetta verður number of paper piles tvípunktur og bil muniði að input setningin hún skilar alltaf streng þannig að ef ég vil breyta því í heiltölu þá kalla ég á fall sem heitir int hérna á undan þannig að nú fæ ég örugglega tölu tilbaka heiltölu tilbaka þannig að hérna ég komin með magnið
Og þá get ég reiknað út þessa commission, þessi umboðslaun. Og ég þarf að halda utan heildar umboðslaunin. Þannig að þá á þessum tímapunkti átta ég mig kannski á því að ég þarf að eiga einhverja breytu sem ég get kallað til dæmis total commission og hún hefur uppaskildi 0. Og svo ætla ég hér í sérhverri ítrunni lykkjunni að bæta við þessa total commission Líkla borðið eitthvað stíðan í hérna Total commission, ég ætla að bæta við það, ég gerði það með plus sama sem og þá spurningin hver mín umboðslaun? Já, það fer eftir hvert verðið á sérhverjum bunka og hversu margir bunkar að ræða og hver mín commission og allt þetta gefið upp í lýsingunni það segir að sko sérhver bunki kostar $10 og ég fæ 15% commission á hverjum bunka. Þannig að það sem ég gæti gert var að segja hér, já, þetta 10 sinnum fjöldi bunka sem amount sinnum 15% umboðslaun, commission. Og þetta var í sjálf sér rétt, en þetta er ekki alveg nógu læsilegt vegna þess að fyrir lesandan þá erfitt fyrir hann að skilja, býtu, akkur 10 hér og akkur 0,15, fyrir hvað stendur þetta tvennt? Þannig að þegar að þið eru farin að skrifa inn svona tölur eða literal eins og það talaði í bókinni, þá ætti að kvikna á perinu að nota einmitt fasta. Þannig að hér er skynsarlegt að fara í efst í forritið og búa sér til fasta sem ég getur kallað til dæmis paper price og þessi paper, takk eftir ég hef hann í stórum stöðum, því það venja að hafa fasta í stórum stöðum. Paper price 10 og paper commission er 0,15 eða ekki svona þannig að hérna ég búin að skilgreina tvo fasta, annan fyrir paper price og hinna fyrir paper commission og að hverju ég að þessu jú, vegna þess að núna get ég í staðin fyrir að skrifa hér 10 þá get ég sagt hérna paper price sinnum fjöldi bunka þetta svo paper price fyrir hvern bunka og svo commission paper commission þannig að sjá að lesandinn sá sem að skoða þetta forrit hvort sem það einhver annar aðili eða við einhvern tíma seinna meir það mikið auðveldra fyrir okkur að skilja þessa setningu núna vegna þess að hér eru lýsandi nöfn á þessum föstum paper price og paper commission í staðin fyrir 10 og 0,15 og hver annar kostur við þetta? Ég segjum sem svo að paper price breytist og þá breytið þið bara hér sem það fyrir upp í $12 og forriti virkar. Ég þarf ekki að fara niður í kóðan og finna nákvæmlega hvar ég á að breyta. Ég breyti bara föstunum sjálfa. Svona var þetta. Það sem að væri kannski ágætt á þessum tímapunkti er að bara prófa forritið á þess að vera búin að forrita mikið meira heldur en þetta hér og til þess að ég fá eitthvað úttak hérna í lokin þá þarf ég reyndar að skrifa út það sem að heldar commissionið umboðslaunin Það var eitthvað svona, you have made svona mikið commission, segjum bara, og ekkert meira.
bara til að prófa. Og eitt sem ég þarf að passa mig á þegar mér væl ekki, það það að ég spurði hér user input í upphafi og ætla að keyra þessa væl ekki á meðan að inntaki upsilon. Og þá verði ég að passa mig á því í lok vælíkjunni en að spyrja aftur. Svona. Sjáu, ég byrja að spyrja notandanum inntakið á meðan það upsilon, þá sæki ég hérna tegund sölunar. Ef að tegund sölunar pappír þá framkvæm ég einhver útreikning og spyr svo aftur notandan vegna þess að flæðið fer jú aftur upp í vællykkjuna. Ef ég myndi ekki spyrja aftur hér þá myndi ég raunverulega keyra óendanlega lykkju hérna. Þannig að ef við prófum þetta, ég ætla að seyfa þessu hérna og keyra þetta hér. Já, ég geti gert hérna hægri mús Run Python file in terminal. Þá kemur hérna, would you like to add a sale? Já, fyrsta lagi, hvað gerist ef ég segi no? Þá kemur you have made zero. Það algjörlega leitt, það ekki? Ég sló ekki inn neina tegundasölu. Prófa þetta aftur. Segi yes. Þá það paper eða printer sem kemur. En sem ég valdi hérna yes, þá kemur paper eða printer. Ef ég segi paper þá kemur number of paper piles og segjum að þetta séu 5 bunkar. Would you like to add a sale? Og ég segi no. You made 7,5. Það að segja 5 sinnum 10 eru 50 og 15% af því eru 7,5. Þannig að það getur hvað ég gerði. Ég forritaði ekki alla lausnir í einu. Ég forritaði bara fyrsta hlutan sem að snerist hérna pappísbunkana og athugaði hvort að forritið mitt virkaði. Þetta mjög góð aðferð að forrita ekki alla lausnina í einu heldur forritana smám saman og prófa hana alltaf reglulega til að sjá hvort að það sem að bæta við virki. Þegar nú get ég haldið áfram hvað ef salan er printer, segja. Þá getið bara afritað hérna þessa setningu og sagt hérna elif type of sale er núna printer. Hvað ég að gera þá? Jú, þá ég að spyrja fjölda printara, þar ekki. Number of printers. Þannig að ekki bara eðlilegt að afrita þetta hérna. Og segja hérna number of printers og ég get kallað þetta áfram amount. Ég get endurnýtt þessa breytu. Þetta er magn. Þá spyr ég þetta hérna, fjölda prentara og reikna svo total commission aftur. Og þetta er mjög svip og ég var að gera á það, þannig að ég get bara afritað þessa línu. Nema það að nú ég ekki með paper price og paper commission. Heldur, þar ég núna aðra fasta sem ég ætla að kalla printer price. Var það ekki 150 sem printarni kostaði. Og printer commission. Hver var hann? 30%. Þannig hann er 0,30. Og þá get ég nota þetta tvennt hér. Þetta er printer price og þetta er printer commission. Sjáum við strax hvað þetta verður læsilegra að nota þessa fasta heldur en að láta hérna tölurnar standa í kóðan.
Síðan var það, já, hvað, ef notandi slæðinum hvorki paperni er printer, þá áttum við að skrifa ef það ekki villu skilaboð. Þannig að þá getur verið mailsluta sem segir hérna bara print og það var eitthvað á þessa leið. You did neither type in paper nor printer. Svona. En og hér væri eðlilegt er það ekki að prófa þetta aftur að því ég búin að bæta einhverju við would you like to add a sale, yes ég ætla að segja paper núna aftur og það eru hérna 40 svona would you like to add a sale, ég segi yes og nú ætla ég að segja printer number of printers, það eru tveir printarar would you like to add a sale, ég segi no og hérna kemur út 150 sem að ég þyrfti auðvitað að athuga hvort það væri rétt með því að fara kannski aðeins í gegnum í höndunum eða fara í gegnum útreikningana í höndunum en ég ætla að testa að ég þetta sé bara rétt hérna núna þannig að ég hérna sjá að flæðið virðist alveg vera rétt eftir þessar viðbætur hérna varandi elif og já, ég prófaði ekki else setninguna prófaði aftur hérna would you like to add a sale, ég segi yes og segi bara bla þá kemur hérna you did neither type in paper nor printer þannig að það virkar líka en við erum ekki alveg með þetta rétt vegna þess að það segir hérna ég hef að skrifa út you've made 240 today with two sales því það haldi utan fjölda sala þar sem hversu oft seldi ég eitthvað item nú það er náttúrulega bara einfalt ég get bara bætt við hérna uppi eitthvað sem ég kalla total sales sales, það er uppastillið það sem 0, sjáum við hvað er mikilvægt að uppastilla breytur og ef að var að ræða papersölu þá bæti ég bara við þetta total sales eða ekki total sales plus sama sem 1 og svo getur bara afritað þá setningu að, og ef við maður að vera prentara sölu þá bæti ég líka við og þá get ég skrifa hérna í lokin you've made total commission svo átt að koma hérna today with hversu margar sölur jú, svona margar það er breytan mín total sale já, total sales átt þetta að vera og svo átt að koma sales hér í lokin you made svona marg commissions today with svona marg sales hérna væri eðlilegt er það ekki að prófa þessa viðbætur og ef við sjáum hér hérna eru 100 piles já, það eitt sem að ég sé að ég hef gert vitlaust ég á að sjá söluna í hverju einustu ítrun, ekki bara í lokin sem þýðir það að þessi setning mín sem ég var með hérna í lokin hún ætti að vera inni í lykkinu að því ég var sína hana í sérhverri ítrun þannig að við setjum hana bara hér er það ekki sjáðu, hérna er prentsetningin inni í lykkinu við sjáum það, er það ekki að vælíkjan byrja hér svo er hún dregin inn allur kóði vælíkjanur er dregin inn hér þannig að prentsetningin er inni í lykkinu núna þannig að við prófum þetta yes og ég segi paper og ég segi 100 þá kemur you made 150 today sem er svipa á hér nema hérna er greinlega búið að námynda sem ég eftir að gera og svo er það ég á að segja hérna yes og það er prentarasala núna og ég seldi 2
og þá kemur hérna you made 240 to day with two sales og það passar við það sem er hér í lýsingunni og svo segi ég hérna would you like to add a sale segi no og þá fór þetta búið þannig að mistökin sem ég gerði voru þau að hafa ekki þessa printsetningu sem að sýnir heildar umboðslaunin inn í lykkjunni, ég hafði hann bara fyrir utan lykkjuna þannig að þess að hann prentaðist þetta bara í lokin. Nú, við sáum hérna ég á eftir að námunda og ég get nú einfallega gert það hér bara því ég prenta út. Þá geti kallað það á round. Sem að námundar í næstu heiltölu. Þannig að þá það komið og auðvitað ætti ég að prófa, þetta ekki örugglega rétt? Yes, 100 Ups, þannig gerir ég vill þessu, ég ætla að segja yes, ég þarf að segja paper fyrst og svo 100 og þarna sjáum við að búið að námynda í 150 og svo segi ég nú Þannig að nú erum við raunverulega komið með lausnin og hún virkar alveg og við erum að nota hérna fasta og já, kannski bakkja eins og segi ég byrjaði að nota hérna algrím skrifaði niður hvað ég þurfti að gera hver leiðavísirinn var skrifaði það á ensku og það hjálpaði mér til þess að forrita síðan lausnina svo komst ég að því þegar ég var að forrita lausnina að það væri læsilegt að nota fasta fyrir paper price og paper commission og printer price og printer commission og Er núna komin með lausn sem að sem sagt, virkar með þá lýsingu sem var gefinu. Ég gæti aðeins gert þetta svona auðveldara í viðhaldi með því að reynlega bæta við fleiri föstum. Það sýna ykkur það. Við sjáum til dæmis það að inntakið hér would you like to add a sale það kemur fram tvisar það kemur fram í upphafi hér og kemur líka fram í loklykkjuna því að það er að spyrja aftur nú þá væri kannski gott að taka þennan streng fyrst hann kemur fyrir tvisar hérna og seta hann í bara fasta og köllum hann hérna prompt Nei, fyrir ekki, hann á ekki að heita prompt hann á að heita add sale, svona og þá get ég notað fastan add sale hér og því spyr aftur Og hver kostunum við þetta? Já, ef ég þarf alltaf að breyta þessu prompti, þessum inntaks texta í eitthvað annað og segjum að ég vilji ekki hafa hérna spurningamerki af einhverjum ástæðum. Nú þá breyti ég bara hér og þar með hef ég ekki þurft að breyta þessu á tveimur stöðum. Þannig að viðhald verður auðveldara ef maður notar fasta. Og það væri hægt að taka þetta hreinlega lengra og segja, líta aðeins þegar maður lítur á kóðan þá sérum maður, já, býttu, hér paper í texta, hér paper, hér printer. Og hér paper og hér printer. Þannig að kannski gæti maður hreinlega sagt eitthvað svona. Paper er sama sem paper, sem fastin paper, Hann innheldur strengin paper. Fastin printer. Hann innheldur strengin printer. Og þá gæti ég meiri sem búið mér til Þá verið stórum stöðum. Þá get ég meiri segja hérna að búa mig til prompt hér hvað ég var að kalla þetta prompt type fyrir hérna tegund sölunar
að það þá bara paper or oops ég þarf að segja plus hérna svona plus svona hvað í ósköpunum ég að gera hér Já, plus skeyti saman strengjum. Þannig að ég að skeyta saman strengnum paper og strengnum or og bæti svo strengnum printer við og lokum tvípunkti við. Og af hverju þessu? Já, það vegna þess að þá get ég sagt hérna input þá bara prompt type. Aftur ég að nota hérna fasta og núna sjáum við það í stað þess að tekka á strengnum paper þá get ég aðtúa fastan paper og í stað þess að tekka á strengnum printer þá get ég tekkað á fastanum printer og ég get tekið það ennþá lengra hér You did neither type in og nú nota ég fastana þá þarf ég svona fast in paper þetta átti að vera nor sé ég núna eða nor og fastin printer. Og sjá hvað þetta virkar. Geri þetta aftur. Þá fæ ég hérna villu, end of line while scanning string literal og það segir mér þetta sé í línu 36 og það sjáum við það að ég með hérna auka gæsar upp sem má ekki vera geir þetta aftur would you like to have the sale? Yes paper og printer paper number of paper piles 100 you've made 150 today with one sale would you like to have the sale? Yes nú segir við printer Number of printers 2, you've made 240 today with 2 sales, would you like to add a sale, or no? Þannig að sjá þessi breyting sem ég gerði, hún hafði engin áhrif á keyrslu forritsins, það virkar samt sem áður. En ég búin að nota meiri fasta í lausninni sem gerir mig til dæmis kleift að segjum af einhverjum ástæðum, þá vil ég ekki að standi paper fyrir hérna fyrir pappír heldur eitthvað annað sem þetta skrítið en segjum að þetta væri bara papers það ætti að vera fleirtali hér eina sem ég þarf að gera þá að breyta fastanum fyrir paper í papers og allt annað ætti að virka prófum það would you like to add a sale? Yes papers og printer kemur núna og þá segi ég papers number of paper piles þarna hefði hann mátt kannski nota fasta líka 100 og no þannig að vonandi áttið ykkur á því að notkun á föstum gerir forriti bæði læsilegra og gerir það auðveldara í viðhaldi þar að segja þegar maður þarf að breyta einhverjum svona textastrengjum þá getur verið gott að geta bara breytt þeim á einum stað til dæmis hérna upphafi forritsins.